Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلم أنه ناظر إليك ومطلع عليك لا يخفى عليه منك خافية. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وهو معك أينما كنت بالعلم والإحاطة والاقتدار، ويدلك مع الهداية والإعانة والحفظ إن كنت من الأبرار. فاستح من مولاك حق الحياء، واجتهد ألا يراك حيث نهاك، ولا يفقدك حيث أمرك، واعبده كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Nah, kemudian pulang kata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ketahuilah oleh engkau bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memandang kepada engkau dan memperhatikan kepada engkau. Tidak ada satupun yang tersembunyi atau samar-samar terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, tidak ada yang terdinding daripada Tuhan engkau, walaupun setimbang zarrah, baik yang ada di bumi ataupun yang di langit. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Jika engkau mengeraskan akan suara, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui akan rahasia dan yang lebih tersembunyi. وهو معك أينما كنت, dan Allah itu selalu menyertai engkau di mana pun engkau berada. Yakni بالعلم والإحاطة والاقتدار, dengan ilmunya dan meliputinya dan kekuasaannya. ويدلك مع الهداية والإعانة, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjuki engkau pulang beserta hidayahnya, pertolongannya, pemeliharaannya. إن كنت من الأبرار, jika engkau itu termasuk daripada golongan orang-orang yang baik. فاستح من مولاك حق الحياء. Dan hendaklah engkau itu bersifat malu daripada Tuhan engkau akan sebenar-benar malu. واجتهد ألا يراك حيث نهاك. Dan bersungguh-sungguhlah engkau bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak melihat engkau حيث نهاك, di waktu atau di tempat yang Ia larang. Artinya, jangan sampai perbuatan yang dilarang oleh Allah itu dilihat oleh Tuhan di waktu itu, di tempat itu. Kawalah kira-kira lah kita mengerjakan yang dilarang Tuhan, menggawi dosa, menggawi maksiat, tapi di waktu itu Tuhan kada melihat, atau di tempat itu Tuhan kada melihat. Kawalah? Kada kawa kita ya lah. Kada kawa bersembunyi. Nah, lamunnya kada kawa, jangan digawi. Itu artinya, lamunnya kita kada kawa berlindung daripada pandangan Tuhan, atau supaya Tuhan itu jangan maitihi di tempat, di waktu ketika melakukan dosa tadi. Ada waktunya, tempatnya misalnya, ayo gawi. Tapi kada, kenyataannya kada ada. Pasti diketahui Tuhan, dilihat Tuhan, diperhatikan Tuhan. Di mana aja waktunya, tempatnya, dan kapan pun waktunya. Nah, maka jar sidin, munnya kada kawa, jangan digawi. Itu artinya. ولا يفقدك حيث أمرك. Dan pulang, jangan sampai engkau itu meninggalkan perintah Allah di waktu dan tempat yang Ia perintahkan. Kawalah kita meninggalkan apa, meninggalkan perbuatan wajib di waktu dan tempat yang Tuhan itu kada melihat. Misalnya di tengah pahumaan ya lah, kada sembahyang zuhur. Mungkin manusia kada melihat. Tapi Tuhan melihat kada? Melihat. Nah, cari tempat nang Tuhan itu kada melihat, nang kada tahu, atau di waktu nang Tuhan itu kada tahu. Kawa lah kira-kira lah? Kada kawa jua. Nah, mun kaya itu jangan ditinggalakan. Nah, itu. Nah, kemudian ujar sidin, setelah artinya meyakini bahwa Allah itu maha melihat, maha mengetahui, maha memperhatikan, artinya kita kada mampu, kada sanggup mencari waktu dan tempat mengerjakan perbuatan dosa yang di situ Tuhan kada melihat, atau meninggalkan yang wajib di situ Tuhan kada melihat, kada kawa, pasti ketahuan. Nah, maka wa'budhu ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Sembahlah olehmu akan Allah itu seakan-akan engkau itu melihat Tuhan. Jadi serasa melihat Allah. Ini di dalam makam musyahadah. Fa in lam takun tarah, jika tidak bisa engkau itu merasakan seakan-akan melihat Allah, fa innahu yaraka, sesungguhnya Allah melihat engkau. Ini namanya makam muraqabah. Ya. Jadi dua makam ini termasuk daripada amalan hati. Amalan hati. Baik itu amalan muraqabatullah atau musyahadatullah. Arti baik itu serasa dilihat oleh Allah, diperhatikan oleh Allah, diketahui oleh Allah, itu ngarannya makam muraqabah. Makam muraqabah. Kalau musyahadah itu serasa melihat, serasa melihat Allah. Itu musyahadah. Nah, di sini jar sidin kita disuruh agar senantiasa hati kita, ingatan kita selalu dilihati oleh Allah. Karena Allah Maha melihat, Allah Ar-Raqib, Maha mengawasi, Maha melihat, Maha memperhatikan. Jadi itu diandak di dalam hati, kemudian pulang diyakini benar-benar bahwa Allah itu Maha melihat, Maha mengetahui, selalu dipandangnya, selalu diperhatikannya, itulah disebut makam muraqabah. Jadi mulai kita mengangkat takbir, kemudian pulang sampai napa, selesai membaca Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, dan seterusnya sampai salam, itu rasa diperhatikan oleh Tuhan. Rasa diitihi, rasa dipandang, rasa dipantau terus oleh Tuhan. Itu disebut ngarannya makam muraqabah. Nah, ujar ulama, arti muraqabah itu mulahazatul qalbi bi annallaha yasma'uhu wa yubsiruh. Senantiasa hati ini memandang sesungguhnya Allah itu mendengari dan melihati, memperhatikan setiap hal ehwal keadaan si hamba. Waktu saurangan kah, waktu orang banyak kah, waktu berdiri kah, beduduk kah, berebah kah, guring kah, makan kah, minum kah, setiap hal ehwal keadaan itu selalu rasa diperhatikan, rasa dilihat, rasa dinazrah, dipandang oleh Tuhan. Nah, setelah itu karena diberi oleh Allah makam musyahadah, karena kan kita merasakan selalu dilihat, dipantau. Setelah itu napa? Diberi oleh Allah Ta'ala di dalam makam musyahadah, rasa melihat lawan Tuhan. Baik itu nang dimusyahadahakan adalah sifatnya, af'alnya, asmanya, atau zatnya. Jadi rasa dipandang, rasa melihat, rasa selalu ada, ya, selalu ada. Ini andaknya di dalam rasa, di dalam hati. Musyahadah itu idraku syai'i bidzauq. Merasakan sesuatu itu dengan zauq, memperdapati sesuatu itu dengan zauq, ya lah. Nah, jadi orang nang musyahadah memandang af'al Tuhan, memandang sifat Tuhan, maka inya menghilangkan perasaan dirinya yang mampu, rasa dirinya nang kuasa, rasa dirinya nang bakahandak, rasa dirinya nang tahu, itu dihilangakannya, ditenggalamakannya di dalam sifat Allah atau di dalam af'alnya Allah Ta'ala. Jadi kadada lagi parasa inya nang bagarak, nang badiam, maangkat takbir, ruku, i'tidal, sujud sampai salam. Nang dirasaakannya itu adalah af'al Tuhan, gawian Tuhan, baik di dalam muraqabahnya atau di dalam musyahadahnya. Karena sudah kita mengetahui, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah itu yang menciptakan kalian. Jadi kita ini diulah, dicipta oleh Tuhan. Nah, wa ma ta'malun, dan apa yang kalian perbuat. Ai wa laisa lakum amalun, artinya engkau itu tidak ada memiliki perbuatan sedikit pun. Kada ada beisi amal. Ada ai beisi gerak, tapi gerak itu minallah. Diam, diamnya minallah. Itu kita hilangakan rasa kita nang beribadah, rasa kita nang sembahyang, rasa kita nang baamal, sifat ananiyah, aku keakuan, ya lah. Nah, itu dihilangakan, ditenggelamakan, yang ditimbulakan sifat atau af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ngarannya syuhudul af'al atau musyahadatul af'al. Kalau inya memandangnya, syuhudnya di pintangan af'al Tuhan. Nah, karena di dalam tauhid itu kam munfasil bil af'al, tidak ada perbuatan selain daripada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pandangan hati, pandangan mata batin, pandangan hati itu kayak itu. Jadi yang bergerak, yang berdiam, yang berkehendak, yang tahu, yang kuasa, itu berataan Allah. Sedangkan hamba ini la haula wala quwata illa billah. Nah, berarti orang ini sudah di dalam musyahadah, ngarannya fana fillah. Ini sudah hilang. Hilang di dalam pandangannya. Pandangan dirinya itu kada ada lagi. Yang ada itu hanyalah kenyataan daripada af'al Tuhan. Ini nah, garak ini nah gawian Tuhan. Nah, seperti itu lah. Nah, mudahan kita diberi Allah Ta'ala makrifat yang sempurna. Jadi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kita dan perbuatan kita. Nah, jadi yang ditimbulakan itu adalah sifat Tuhan, yang kudrat Tuhan, yang iradat Tuhan, yang ilmu Tuhan. Nah, jadi kadada lagi kita beisi kudrat, beisi iradat, beisi ilmu. Jadi nang kita pandang itu adalah kudrat iradat Tuhan. Nah, itu syuhudus sifat ngarannya, memandang sifatullah. Nah, namun kita masih ada merasa aku nang sembahyang, maka timbul ujub karena inya lupa daripada pertolongan Tuhan. Nah, sedangkan yang ada itu hanyalah af'al Tuhan. Nang nampak itu sifat kudrat iradat Tuhan. Nah, ini kada bisa kita ialah menenggelamakan ananiyah, sifat keakuan kita, kalau kita kada tahu ilmunya, jalannya, cara untuk menghilangkan itu. Nah, jalannya itu tadi kita menimbulakan, menampakakan sifat atau af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam setiap perbuatan kita, gerak-gerik kita, berdiri kita, berduduk, ya, berabah, berjalan, itu kita pandang berataan adalah af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini di dalam pandangan hakikat lah. Kalaunya di luar, itu syariat ngarannya. Siapa nang minum? Pian jua, jangan bapadah Allah Ta'ala nang minum lah. Siapa nang makan? Pian jua. Kalau kan Allah Ta'ala nih minum nih ja. Allah Ta'ala nang makan nih. Nah, itu kada tuntung kajinya ngarannya. Jadi itu di dalam pandangan hati kita, di dalam musyahadah kita ya lah. Jadi nang dipandang itu kebesaran Tuhan, sifat kudrat Tuhan, sifat iradat Tuhan, sifat ilmu Tuhan. Jadi hakikat hamba itu la haula wala quwata. Kada ada beisi daya, kada ada beisi upaya, kada kawa maangkat takbir, kada kawa membaca Fatihah, kada kawa ruku, kada kawa i'tidal, kada kawa sujud, ya kan? Karena memang hamba ini kada ada memiliki daya dan upaya. Jadi kawa itu illa billah, ai bi'aunillah, karena pertolongan Allah. Nah, ini orang nang musyahadah muraqabahnya kepada Allah. Nah, jadi nang dipandangnya itu sifat jamalullah, sifat jalalullah, sifat kamalullah, sifat kebesaran Tuhan, kesempurnaan Tuhan, keelokan Tuhan. Nah, ada orang itu memakai jalur Nur Muhammad. Jadi nang dipandangnya, yang dirasanya itu adalah af'al Nur Muhammad. Ini gawian Nur Muhammad. Nang membaca ini Nur Muhammad, nang melihat Nur Muhammad, nang mendengar Nur Muhammad, nang bergerak Nur Muhammad, nang berdiam Nur Muhammad. Yang dirasanya itu berataan Nur Muhammad. Karena Nur Muhammad itu sudah meliputi di seluruh batang tubuhnya, jasmaninya dan rohaninya, ya lah. Jadi nang beribadah itu hakikatnya Nur Muhammad, bukan dirinya lagi. Itulah yang dipandang di dalam batin seorang hamba. Jangan lagi kita nang merasa nang beribadah, nang beramal, nang berwirid, ya lah. Bukan menghilangkan amalnya, wiritannya, tapi yang dihilangkan itu perasaan akunya itu nah, keakuan itu. Bukan berarti kadada lagi nang bawirid baamal itu ampih sama sekali, lain. Kadada lagi aku nang sembahyang, kadada lagi aku nang puasa, kadada lagi aku nang bazakat, kadada lagi aku nang baumrah, bahaji, baibadah. Ya lah, itu di dalam pangrasa, bukan amalnya dihilangkan, kadada lagi sembahyang, dasar parai sakalinya. Kada kaya itu pahamannya lah. Jadi ibadahnya tetap digawi, tetap dikerjakan, syariatnya jalan, hakikatnya jalan. Nah, minta. Karena ujar ulama, fa asy-syariah bila hakikah atilun, wasy-syariah bila hakikah batilun. Jadi orang nang apa, bersyariat tapi kada berhakikat itu batal. Kosong. Orangnya paibadah, orangnya paamal, rajin. Cuma sifat keakuannya belum dihilangakannya. Rasa aku tu pang berataan nang mangarjaakan, nang manggawi, ya lah. Nah, itu kada berhakikat. Ada jua orang yang berhakikat aja. Cuma kadada syariatnya. Itu batal jua gitu. Berhakikat kuat. Cuma syariatnya kada jalan. Jadi nang bujur itu man jama'a bainahuma, ya lah. Nah, orang yang menghimpun di antara keduanya, antara syariat dengan hakikat. Wa mata ra'aita min nafsika takasulan an ta'atihi aw mailan ila ma'siyatih. Apabila engkau itu memandang, melihat nafsu engkau itu malas daripada mengerjakan taat, kulir baamal, kulir beribadah. Karena kita ini kan ada waktu-waktu tertentu, kadang kaina kan nafsu yang manang, akal kalah. Artinya syaitan lebih menguasai. Timbul kaina di situ napa? Kulir banar baamal, kulir beribadah. Ada masa-masa waktunya itu ada. Ya, padahal melihat tasbih itu bagantung di kamar. Cuma ngaran kulir kaya apa? Jangan mengatik, manjapai aja kulir. Qurannya ada. Ya lah, cuma kulir. Maka kadada di pasar bajual kulir nih. Ubatnya tuh kadada. Jadi sidin engkau lihat nafsu engkau itu malas menggawi taat, au mailan ila ma'siyatih, atau kecenderungan nafsu itu untuk mengerjakan dosa, handak menggawi maksiat. Melihat pinda ganal banar hadiahnya, oh handak memasang aja laluan. Nah, maka ujar sidin, fadzakirha bi annallaha yasma'uki wa yaraki wa ya'lamu sirraki wa najwaki. Maka nasihati nafsu itu. Peringatkan nafsu itu. Wahai nafsu, sesungguhnya Allah Ta'ala mendengar kepada engkau. Nah, karena Allah Ta'ala ini maha mendengar, lalu nafsu yang untuk mengerjakan dosa itu, misalnya mengeluarkan kata-kata nang jahat, mencaci maki, sumpah serapah, atau magibah orang, timbullah di situ khauf, timbul di situ haya, takut lawan Tuhan, malu lawan Tuhan, karena didengar oleh Tuhan. Jangankan Tuhan, contoh aja misalnya kita menyambat orang, kemaluannya, keaibannya, tapi orang yang kita sambat itu ada di parak kita. Kira-kira tasambat lah? Ini kawan nih ada di higa, kita manguya lawan kawan yang di subalah. Urangnya di higa, kira-kira tasambat lah? Kanapa jadi kada tasambat? Dua, kemungkinan inya takut, kemungkinan inya malu, supan ya lah. Nah, kaya itu jua. Ketika sesuatu yang dilarang oleh Tuhan, ketika inya handak mengerjakan, karena rasa dilihat, timbullah sifat malu atau sifat khauf, takut ya lah. Nah, itu ingatakan di sidin. Jadi kada wani handak napa bapandir nang kada baik. Nah, wa yaraki, dan Allah Ta'ala maha melihat pulang kepada engkau. Contohnya aja misalnya, ada karyawan begawi, apakah gawiannya lah? Jadi karyawan atau buruh. Cuma yang tukang suruh, mandornya, bosnya nah badiri di hadapan mintu nah. Maitihi nih. Kira-kira wanilah handak macam-macam. Walaupun nang digawi ini nih, misalnya nih barang nih, amun diambil dua tiga buting kada malihat jua, ambil ai. Mun urangnya kadada. Tapi mun di hadapan hanyar handak maambil, kamana mambuat tu? Nah, ya Allah. Kenapa jadi kada wani? Karena ada rasa khauf atau haya tadi. Takut, malu, ya lah. Nah, jadi kaya itu jua nafsu kita, ketika nafsu ini cenderung kepada perbuatan dosa atau nafsu ini malas beribadah, ingatakan Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat. Bahkan ada ya lah, di zaman dahulu seorang ahli ibadah, orang soleh. Jadi sebelum sidin meninggal dunia, ini sudah diulah pakuburan tu napa, liang lahatnya sudah ditabukakan ya lah. Sudah ditabuk, diulah. Jadi timbul kena nafsu ini malas beribadah, malas beramal. Dipandiri sidin, "Wahai nafsu, ya lah, nih tempat ikam kena, dalam kubur kena, saurangan kena, kadada kawan, kadada nang menolong, kada balampu, sempit pulang." Babuat sidin ka dalam kubur, babuat nah sambil mamadahi nafsu, samangat pulang ya lah. Han sampai kaya itu memicu, memancing supaya kuat beribadah. Nah, kita jangan betabuk liang lahat ya lah. Melihat kain kapan aja gin gair. Takutan ya lah. Ayo, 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 lakasi aja, lipat-lipat buat dalam lamari. Kada wani ya. Nah, karena apa yo? Karena ada timbul khauf lawan haya tadi dengan sebab muraqabah atau musyahadah itu. Ternyata napa? "Wa ya'lamu sirraki wa najwaki," dan pula Allah Ta'ala mengetahui isi hati engkau dan bisikan-bisikan khatar engkau. Jadi Allah Ta'ala Maha Mendengar, bukan hanya perkataan yang zahir, tetapi perkataan hati, khatar di hati pun didengar, diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timbul hati ini takut maitirat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takut hati ini napa? Supan maitirat gawian Tuhan. Jadi ujar Habib Abdullah Al-Haddad, "Lau walim wa kaifa qaula dzil hamaq ya'tarid 'ala Allah allazi khalaq." Jadi perkataan jakanya, jakanya. Coba jakanya nang kaya ini nah. Apa kada pacah piring? Coba jakanya bajalan sebelah sini kada tadangsar ikam. Coba jakanya, jakanya, jakanya. Ya kan? Atau napa lagi? Lau. Jikalau. Sama haja pang ya lah. Kenapa? Kenapa gerang? Nah, ini rancak banar nih kita nih ya lah. Kada sadar. Mudahan jangan sampai ke hati, iktiradnya di muntung haja lah. Kenapa gerang? Jadi, nah, ini rancak banar nih. Kenapa gerang jadi nang kaya ini? Kenapa jadi nang kaya itu? Kenapa gerang nak jadi bajalan di situ? Kenapa gerang? Kenapa gerang? Kenapa gerang ya lah? Nah, kenapa hujan tarus nih? Nah, kenapa panasnya? Iya haja tuh ya lah. Lau walim wa kaifa, itu ujar sidin, hakikatnya qaulu dzil hamaq, itu perkataan urang nang jahil. Mengapa orang itu jadi maitirat? Kenapa jakanya, jikalau, bagaimana? Itu mengapa jadi jahil? Ya'tarid Allah, inya kada sadar bahwa orang itu sudah maitirat lawan Allah. Kenapa? Karena beratan allazi khalaq, Allah nang menciptakan. Kada ada satu pun yang terjadi di muka bumi, di langit, di alam semesta selain daripada kehendak Allah. Adalah nang lain daripada kehendak Tuhan? Kada ada. Nah, di situlah dikatakan hamak tadi, dikatakan jahil. Karena hakikatnya inya maitirat gawian Tuhan. Nah, fa in lam yufid hadza dzikar li qusuri ma'rifatiha bi jalalillahi ta'ala. Jika ujar sidin ialah nasihat tadi masih kada memberi efek, kada memberi faedah, masih kada memberi kesan, kada berbekas masih nasihat peringatan lawan nafsu. Nah, napa yo sababnya? Li qusuri ma'rifatiha bi jalalillahi ta'ala, karena kurangnya kemakrifatan nafsu ini, kurangnya pengenalannya bi jalalillah, dengan kebesaran Allah. Akibat kurangnya makrifat lawan Tuhan, lalu kadada kesannya. Kita nih munnya kada kenal lawan bupati, kira-kira mun tatamu di jalan biasa ai, tagipak gin biasanya ai, siapa pian nih? Ai inya kada kenal, kada tahu, kada pinandu. Tapi munnya orang tu tahu pinandu, bah, jauh-jauh gin mandatangi sudah. Jauh-jauh sudah memaraki. Karena kurangnya ma'rifat lawan Tuhan. Jadi peringatan nasihat kepada nafsu itu kada memberi bakas, kada berefek di kita lah. Nah, jalan yang kedua pulang jar sidin. Nah, ini nafsunya ini nafsul ammarah lah, nafsul ammarah. Fazkur laha makanal malakainil karimaini allazaini yaktubanil hasanat wasayyiat. Ingatakan pulang lawan nafsu, beri nasihat lawan nafsu. Kedudukan dua orang malaikat yang mulia, yang senantiasa dua malaikat ini, yakni Raqib dan Atid lah, itu mencatat, menulis segala kebaikan-kebaikan dan keburukan-keburukan. Jadi apa pun yang dilakukan oleh hamba, baik dan buruk, itu dicatat oleh malaikat Raqib Atid ya. Jadi handak manggawi nang kada baik, ingat malaikat lah, ada nang tukang catat. Misalnya tuh lah, pegawai nih. Lamunnya ada nang melihat, nang memperhatikan, nang tukang catat, kira-kira kada wani lengah, kada wani membolos, ya kah? Kada wani. Tapi karena merasa kada ada yang memperhatikan, kada ada yang mencatat, kada ada yang melapor, ya santai aja lah. Nah, lalu wani melanggar. Nah, jadi diingatakan nafsu, ai nafsu, ikam jangan handak bamalas-malas, nih malaikat nah, nang tukang catat nah. Jangan handak manggawi macam-macam, nih malaikat nah, nang tukang tulis nah. Baik buruknya dicatat oleh malaikat. Nah, watlu 'alaiha iz yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anis shimali qa'id. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ketika mencatat oleh dua malaikat, anil yamin sebelah kanan, wa anis shimal sebelah kiri, ya kan? Tidak ada satu kata atau ucapan yang diucapkan terkecuali di sisinya ada malaikat Raqib dan Atid yang selalu mengawasi, selalu senantiasa siap mencatat baik ataupun buruk. Artinya nafsu ini diingatakan pulang dengan itu tadi. Ternyata masih aja nafsu ini kada mampan, ya lah. Fa in lam tata'atsar bi hadzat tazkir, kada mampan jua dinasihati lawan malaikat Raqib Atid nang tukang catat ini. Fazkur laha qurbal maut, ingatakan pulang lawan si nafsu akan kedekatan maut, kedekatan kematian. Wa annahu aqrabu ghaibin yantazir. Karena kematian itu adalah perkara rahasia yang sepaling dekat, yang ditunggu, ya lah, kapan pun bisa terjadi. Kada mesti ya lah, nang tuha badahulu pada nang anum. Banyak aja tadahulu nang anum pada nang tuha meninggal. Kada mesti urang nang sakit badahulu pada nang sihat. Banyak aja nang sihat mati tadahulu pada nang sakit. Nah, lah. Jadi kada kawa ditebak lagi. Ada urang ya lah garing lawas saurangan nih. Dikirimlah keluarganya mangganii, malayani ya lah, lawan si garing tadi. Limbah 3 hari sampai habar ke kampung, meninggal aja. Siapa nang meninggal? Nang hanyar datang malayani tadi. Ujar nang di kampung keluarga, kada tapaling lah pian manyampaiakan habar. Maka nang garing, nang sihat nang mendatangi gasan melayani nang garing. Jar urang kada, gasan nang hanyar datang. Kan itu menunjukakan mati itu kada mesti disyaratkan sakit dahulu. Kada mesti syaratnya harus tuha dahulu. Bisa aja tadahulu nang anum nang sihat bisa. Ya lah. Biar batatai guring nang sakit lawan garing. Kalau sudah sampai ajalnya nang sihat tadahulu, ya tadahulu. Jangan dipadahkan malaikat salah cabut lah. Ini yang betatai aja lah. Beparakan guring. Jadi malaikat nih handak mencabut nang sakit, soalnya tadahulu anu tasalahnya tak subalah nang garing, nang sihat dicabut. Oh, ini lain manusia nang bisa lupa kada ingat. Ini malaikat ya deh. Kada pernah lalai, la ya'sunallaha ma amarahum, kada pernah maksiat, menolak apa nang diperintah Tuhan. Jadi ingatakan lawan mati pulang. Wa khawwifha bihujumihi ala ghirra, dan berikan pulang nafsu itu akan kekhawatiran, akan ketakutannya dengan kematian, karena mati itu bisa sewaktu-waktu dengan mendadak datang kepada seorang hamba itu. Nah, وأنه متى نزل بها وهي على حالة غير مرضية تنقلب بخسران لا آخر لها. Nah, yang dikhawatirkan, ujar sidin, nah, ketika mati itu datang, ternyata engkau itu berada di dalam keadaan yang bukan diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang dikhawatirkan. Bukan takut matinya, tapi yang ditakutkan keadaan ketika waktu mati. Kalau keadaan waktu mati itu dalam keadaan beribadah, dalam keadaan apa? Baamal. Nah, ini ngarannya husnul khatimah. Yang dikhawatirkan itu mati dalam keadaan maksiat, mati dalam keadaan dosa. Haratan mangacak butul, mati. Haratan imbah memasang slot, mati. Beluman pangumuman lagi ya lah. Beluman tahu nang manang, mati orangnya. Ini mati dalam keadaan dosa, su'ul khatimah ngarannya. Nah, ini jar sidin nang dikhawatirakan, nang ditakutakan. Timbul nafsu ini takut menggawi dosa. Ini jalan-jalannya agar supaya menjaga apa yang diperintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang. Karena nafsu ini bersalahan. Napa nang diperintah Tuhan, itu nang inya paling kada katuju. Ditinggalakannya. Apa yang dilarang, nah itu nang dikatujuinya. Nah, itu sifat nafsu ya lah. فإن لم ينفع هذا التخويف, ternyata masih aja pulang kada kawa memberi efek jera atau belum kawa memberi pengaruh terhadap nafsu tadi dengan ancaman-ancaman tadi, baik itu diancam nafsu ini dengan kematian, atau diancam nafsu ini dengan malaikat Raqib Atid, atau diancam nafsu ini dengan Allah nang Maha Mengetahui Melihat tadi. Nah, فاذكر لها ما وعدها الله به من أطاعه من الثواب العظيم وما توعد به من عصاه من عذاب الأليم. Kemudian pula ingatakan nafsu ini balasan-balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa balasan Tuhan? Apabila mengerjakan kebaikan, dibalas oleh Allah Ta'ala ganjarannya besar sekali. Apabila pula menggawi maksiat, dibalas Tuhan dengan azab yang sangat pedih. Maka katakan bagi nafsu, يا نفس ما بعد الموت من مستعتب. Wahai nafsu, tidak ada lagi waktu dan kesempatan untuk bertaubat setelah kematian. Jadi kadada lagi taubat itu, kadada lagi. Kalau sudah mati, yang ada itu hanya penyesalan. Ayo nafsu, ikam handak nyaman kah, handak sakit kah? Bila handak nyaman, gawi ibadah, tinggalkan dosa. Bila handak sakit, silakan gawi dosa, tinggalkan ibadah. Tapi ikam kada kawa lagi bertaubat kena bila sudah mati. Kada kawa lagi bertaubat. Menangis banyu mata darah, kada kawa jua. Handak bebulik. Nah, ini diingatakan nafsu tadi. وما بعد الدنيا من دار إلا الجنة أو النار. Dan tidak ada tempat setelah kematian di dunia ini terkecuali kena ada dua tempat di akhirat. Yang pertama surga, yang kedua neraka. فاختاري لنفسك إن شئت طاعة تكون عاقبتها الفوز والرضوان والخلود في فسيح الجنان والنظر إلى وجه الله الكريم المنان. Ayo nafsu, ikam silahkan pilih. Jika engkau menghendaki keridaan Tuhan, mendapatkan keberuntungan, kekal di dalam surga, dapat memandang keelokan zat wajibil wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayo, ini jalannya. Ini jalannya nah. Kerjakan perintah Tuhan. Kerjakan ibadah, kerjakan taat. Banyaki amal ibadah. Ini jalan, ini jalan tarikahnya. Jadi dipadahi nafsu itu nah. Nah. Tapi lamun وإن شئت معصية يكون آخرها الخزي والهوان والسخط والحرمان والحبس بين طبقات النيران. Tapi nafsu ai, lamunnya ikam misalnya meninggalkan ibadah, ikam katuju bagawian dosa, ikam katuju ngarja maksiat, ingatakan wahai nafsu. Ini nafsu yang di sini dipadahi nafsu ya lah. Akibatnya, balasannya napa? Adalah kehinaan, kerugian, murkanya Allah, tidak akan mendapatkan rahmat, dan ditahan di antara lapisan-lapisan api neraka. Nah, jadi sebenarnya kita hidup ini diberi Allah Ta'ala akal, ya, untuk supaya bisa membedakan mana hak, mana batil, mana baik, mana buruk. Ini ashabul yamin, ini ashabul shimal. Ini jalannya orang-orang soleh, jalannya para anbiya, jalannya para mursalin, jalannya urang-urang ahli surga. Ini jalannya para ahli maksiat, jalannya Fir'aun, jalannya Qarun, jalannya syaitan. Ini jalannya urang-urang ahli neraka. Tinggal kita ini memilih, handak baik kita jua, handak buruk kita jua. Karena tidak ada yang dapat, yalah, memberikan kesudahan itu terkecuali dirinya seorang. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jadi yang iyanya itu diri kita. Kita jua nang menyudahinya sudah. Kita misalnya meninggalkan sembahyang siang malam, bahkan kada puasa Ramadan. Mungkin urang kada tahu, inya nang tahu. Tapi nang menyandang itu bukan urang kena. Yang menyandang itu dirinya. Yang mempertanggungjawabkan di hadapan Allah bukan urang lain, dirinya kena. Jadi inya handak baik, ya dirinya jua. Handak sakit, inya jua. Jadi kita jua nang menyudahinya. Nah, apalagi misalnya sehari-sehari waktu terus berjalan, mulai detik berganti menit, menit berganti jam, jam berganti hari, hari berganti minggu, minggu berganti bulan, bulan berganti tahun. Bahujung kena ada habar, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kesempatan kita itu masih ada selama kita hidup. Masih ada kesempatan kita untuk bertaubat, kita berhadap kembali kepada Allah, kita bermunajat kepada Allah, kita minta ampun kepada Allah, kita beramal beribadah kepada Allah. Itu masih diberikan Allah Ta'ala selama umur kita masih ada. Dan setiap hari umur kita ini berkurang. Hakikatnya ialah sambatannya haja bertambah. Ai, tahun ini ulang tahun pulang pian lah ja. Kan bertambah pulang umur. Hakikatnya berkurang. Sambatannya haja bertambah, panjang umurnya, padahal bahandap. Nah, jadi tinggal kita aja lagi menggunakan sisa umur nang sedikit ini nah. Kada kawa semaksimal mungkin 24 jam diisi dengan taat ibadah, sebahagian waktu barang. Perkara-perkara yang wajib jangan sampai ketinggalan. Pabila lagi ya lah? Pabila lagi kita ni menghadap Allah pabila? Mahadang umur 60, mahadang umur 70, atau mahadang umur 80 kah? Iya, munnya beumur saitu, nang Ramadan akan datang gin kita kada tahu lagi. Jangan Ramadan akan datang, kalawasan isuk aja kada tahu. Kita ni berencana aja. Padahal umur kada tahu. Mun rancana jangan isuk, nang 10 tahun akan datang sudah ada dah parancanaannya lah. Al insanul mudabbir wallahul muqaddir. Manusia ini cuma berencana. Cuma Allah Ta'ala jua nang mentakdirkan, menentukan. Apalagi sudah umur misalnya kapala ampat ya lah, artinya sudah 40, 50, banyaki menghadap Tuhan. Banyaki menghadap Tuhan. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Setiap seseorang itu dimudahkan untuk apa yang diciptakan. Kalau memang orang ini diciptakan orang-orang ahli surga, ya jalannya orang ahli surga dimudahkan Tuhan. Ketuju inya baamal, ketuju beribadah, ketuju nuntut ilmu, ketuju inya bersedekah. Berarti orang ini sudah ada cara, ada ciri ya lah, ciri-ciri orang ahli surga. Tapi kalau memang orang ini ciri ahli neraka, itu dimudahkan Tuhan jua jalan-jalan orang ahli neraka. Nyaman inya kada sembahyang, tenang inya kada puasa. Ya lah. Rasa bahagia inya menggawi dosa. Hati-hati ya lah, hati-hati. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Dikiranya inya menipu daya lawan Tuhan, padahal inya kada sadar dirinya yang tertipu daya oleh Tuhan. Nih, anak nih dijulungi duit, disuruh sakulah, gasan ongkos. Lalu inya kada sakulah, lalu inya berpuya-puya, lalu inya mendustai kuitan. Dikiranya inya nih membunguli kuitan, menipu kuitan, padahal inya kada sadar. Sebenarnya inya membunguli dirinya seorang. Nang kada pintar tuh bukan kuitan, dirinya. Yang kada dapat tuh bukan kuitan, dirinya nang kada dapat. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah ya Allah. Kitanya aja ya Allah nang menyudahinya tuh. Kalau kita menurutakan hawa nafsu, handak baramian, kada ada habisnya. Kada ada habisnya. Nang habis tuh umur. Pian handak mahabisakan sinetron, rami ja. Kada ada habisnya. Habis sinetron ini ada pulang rami lagi, habis ini ada pulang rami lagi. Jadi kada ada kesudahannya. Kenikmatan dunia itu kada ada kesudahannya. Kalau umur kita ada kesudahannya. Habis ya lah umur kita, sinetron masih ada. Kada pernah putus. Nang rugi itu kita. Waktu habis. sia-sia, tabuang. Isinya kada amal, kada ibadah. Itulah karugian yang sangat luar biasa. Nah, apa maksud membuang-buang waktu? Artinya waktu itu sia-sia, terbuang, terlewatkan tanpa ada diisi dengan amal ibadah, tanpa ada diisi dengan amal taat. Itu ngarannya sia-sia. Tapi kalau kita isi menuntut ilmu, kita isi mengaji, baca Quran, tasbih, ya lah, berzikir, itu kada sia-sia. Waktu itu beberkah. Ya, orang-orang dahulu, ya lah, mulai lagi anum itu sudah ada menyisihakan sebahagian duit gasan di masa tuha. Jadi ditabung, nukar amas, ada nang intannya leh tukar gasan tabungan. Bilanya sudah umur 60, tarkud dunia, tarkul kalam, tarkun naum, ya, tarkul akal, tarkul syarab. Orang ini sudah meninggalkan bergaul, meninggalkan makan banyak, minum banyak, guring banyak. Jadi makan sedikit, minum sedikit, bergaul sedikit seperlunya. Kemudian apa lagi? Guring sedikit, saraba sedikit. Nang banyak itu menghadap Allah. Ada kita sedikit jua, sedikit-sedikit makan, sedikit-sedikit minum, sedikit-sedikit guring. Nah, beda sedikit lah. Ya lah. Sudah umur 60 kan tapi lagi menghadapi dunia tuh. Apalagi 70, 80. Banyak yang menghadap Tuhan. Nah, di atas sajadah sabelah tasbih, sabelah Yasin. Artinya gawian beribadah. Dalam kamar pang lagi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kena sampai waktu sembahyang, sembahyang. Tuntung kena beribadah pulang. Jadi takumpul lawan anak cucu sakadarnya aja lagi, apalagi lawan orang. Ya lah, banyak menghadap Tuhan. Nah, habis kena pamakan minum, diambil amas tadi oleh dikuit nah dalam tabungan, jua kawa nukar asam, bawang, uyah, gula, intalu. Tahan 2-3 bulan, napa nang diulah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Habis pulang lah, kuit pulang, jual pulang lah. Tahan sabulan dua, napa digawi? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya banyak menghadap Tuhan. Kuit pulang, kena jua pulang, habis. Kada sing matian orangnya. Artinya sisa umur itu dibanyaki menghadap Allah, ya lah. Menunggu-nunggu Izrail datang. Nah, itu tuh nang mantiknya orang tuha bahari, nak, ngatakanlah bilanya ikam berusaha bagawi ada nang talabih pada dimakan, artinya rajaki itu nah, jangan dihabisakan. Napa nang dikahandaki tukar, napa nang dikahandaki tukar. Ini ngalih am nih. Karena kita ini kebanyakan nang dilihat, lalu yang ditukar itu bukan yang dibutuhkan, tapi yang diinginkan. Bila kapingin nukar, padahal kada perlu. Nya himung, tukar lah. Tapakai gin kada. Kan, ada nang merasa. Kabanyakan nang dilihat, ya lah. Jadi karena kabanyakan nang dilihat banyak dikahandaki. Padahal seorangnya kada parlu, cuma kapingin tukar. Nah, maksud urang tuha bahari apa? Bila ada nang labihan tu, tukarakan ja nang tu kuitan apa, nang karas-karas. Duit tu namun ada ni tukarakan nang karas-karas. Maksud kuitan tu mantiknya gasan tabungan, ka amas, ka intan nintu. Cuma nang anak ni ngaran bujur harus jua, kada paham dimantik. Mendangar tukarakan nang karas-karas, asa banyak tatabung duit ni. Lalu ai ka pasar, bulik sapikap mambawa napa, panai ja lah. Ai, jar kuitan, banyak gasan nang apa ini? Anu ja, pasan pian pang ja nukar nang karas-karas. Nah, jar kuitan kada laju bujur harus. Ada maksudnya tu amas, ya lah, intan, gasan tabungan. Hanya ngalih banar pian mun urang ni bujur harus. Ngalih, ngalih, ya lah. Kada napa jar urang, kada dipahami pamandiran, kata-kata kada dipahami. Ya, nang kisah guru lawan murid ya lah, bedua bejalan. Jadi bahari itu kan naik napa? Bakuda aja. Jadi babuatlah murid di belakang. Jadi dipasani oleh guru. Jadi ujar guru, bilanya ikam ada melihat sesuatu, bahabar, kisahkan lawan aku. Di belakang ya lah. Jalan ai. Jalan bakuda ni ya lah. Rupanya Bajalannya di pinggir sungai. Malihat si murid nih ada bebinian mandi. Maka nang babuka aurat tuh. Nang tapih di apa, di pinggang kah? Di dada tuh nah. Apa bakisah ai anu guru aja. Ada tadi ja. Ulun jadi anu pas di jalan tadi melihat urang mandi. Siapa ja guru? Bibinian guru aja. Maka bungas banar ja tapih di dada. Nah, ja guru. Mun kaya itu kada usah dikisahakan lawan aku. Kada ja ulun ni apa ngarannya, maamalakan wasiat pasan pian. Artinya nangapa nang dilihat, ya kalo leh, sampaiakan, ulun sampaiakan ai. Nah, kaini aja sudah ja guru. Pokoknya apa haja nang ikam lihat, jangan dikisahakan ka aku. Jangan dikisahakan, jangan disampaiakan ka aku. Napa aja nang ikam lihat. Ada, heh. Ini bujur harus murid nih. Jalan pulang bakuda. Rupanya lah, anu, guru tadi maandak dumpit di anu di balakang, di salawar, ngaran bakuda tuh, taini kaluar dumpit no, saparu taulur. Berenai ya, berenai ya lah, kada wani ai managur. Napa aja nang dilihat jangan disampaiakan. Sampai nang tagugur, berenai aja jua. Ada mau ngisah-ngisah lawan guru. Habis itu singgah di warung. Jadi ujar si guru tadi, "Lapar kah?" "Inggih guru, lapar." "Nah, mun kaya itu," jar guru, "kita singgahan makanan dulu." Singgah makanan. Makan ai. Imbah tuntung, wayah handak mambayari, dumpit kadada. Nah, jar guru, iya am, tabulirit am dumpit, di manakah gugurnya? Ada jar guru malihat. Ulun guru aja, jangan inya tagugur, mulai taulur. Mulai nang taulur, ulun malihat ja lah. Sampai gugur, malihat ulun. Ai, ujar guru, kanapa kada bahabar, kada bakisah? Ai, napang pasan pian, napa aja nang dilihat, ya lah. Jangan dikisahakan. Minta laju bujur harus pang. Nah, jangan dikisahakan. Dah, jar guru, payah nih murid nih lah. Maksud guru tuh baakal saurang ai. Kaini ja sudah, jar guru, ikam turun ja sudah. Turun di bawah. Ya lah. Inggih guru ai. Aku, jar guru, di atas di kuda. Kaini ja sudah, jar guru, pokoknya apa aja nang gugur ambil. Kaya itu pulang pasan guru, berubah pulang. Apa nang ikam lihat ambil, jar guru. Inggih guru ai. Jadi bajalan ai guru nih, badahulu bakuda nih, santai aja pang. Jadi murid di balakang, bajalan murid. Rupanya kuda tadi bahira. Lalu diambilnya, ya lah, buatnya ka plastik, ya lah. Bahira ambilnya buat ka plastik, sampai nang parak hibak kantongan plastik, ya lah. Ini tahi kuda aja isinya. Imbah sampai istirahat. Napa jar guru tu? Nah, ini guru nang pasan pian tadi. Artinya nang apa aja nang gugur ambil. Ya lah. Julung ai. Dibuka sakalinya ada tahi kuda, bapala, jar guru, gasan nangapa nang ini? Nah, jar guru nih. Kada kawa sudah dibawa dua kali. Menyakiti kapaguruan ngini. Nah, artinya baakal saurang. Munnya bagus, ya ambil. Bilanya kada bagus, tinggalakan. Kalau perlu disampaiakan, sampaiakan. Munnya kada, kada. Mintu artinya. Lamun pacangan nang disampaiakan ini maulah panyakit paguruan, maulah paguruan pikiran, kada usah sampaiakan. Tapi munnya baik, jadi solusi, menambah sidin himung, senang, sampaiakan. Itu artinya. Ini kada nang bujur harus haja ya lah, nang ngalih banar ini nih. Nah, jadi jangan sampai artinya sesuatu itu bujur harus saja. Dipahamilah, dipahami. Nah, jadi tinggal kita haja mamandiri lawan nafsu handak ke mana ya lah, handak baik ya kita jua, handak jahat kita jua. Karena sudah diberi akal untuk berpikir mana nang baik, mana nang buruk. Nah, fa'alij nafsaka bihazil azkar an taqa'udiha anit ta'ah wa rukuniha ilal ma'siyat. Fa innaha minal adwiyatin nafi'ah al amradil qulub. Nah, ini jar sidin sebenarnya adalah obat-obat yang sangat bagus untuk nafsu kita nang senang maksiat, nang katuju kulir beribadah, ya lah. Ini obat-obatnya, pandiri nafsu tadi. Dipandiri. Karena ini termasuk daripada penyakit-penyakit hati, ya lah. Summa innahu inistathara min qalbika inda istisy'ari annallaha yaraka hayaan yamna'uka an mukhalafatih wa yahmiluka ala tasymir bi ta'atih fa indaka syai'un min haqaiqil muraqabah. Nah, jadi jar sidin apabila sudah diberikan nafsu tadi nasihat, lalu timbul nafsu itu sifat khauf, takut, sifat haya, malu inya, kada wani lagi mengerja dosa. Nah, maka bila sudah seperti itu timbul kaina inya senang, gemar melakukan ibadah, baamal. Nah, inya ingat tarus lawan Tuhan. Nah, inilah jar sidin hakikat daripada muraqabah. Tujuannya supaya apa yang diperintah itu dikerjakan, yang dilarang itu ditinggalkan. Wa'lam annal muraqabata min asyrafil maqamat, bahwasanya muraqabah itu sepaling mulia daripada segala maqam. Wa arfa'ul manazil wa a'lad darajat, dan sepaling tinggi kedudukan dan sepaling tinggi derajat di sisi Allah. Wa hiya maqamul ihsan, yaitu maqam ihsan, al musyar ilaih biqaulihi alaihi wasallam, yang diisyaratkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa hadis Nabi? Al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Bahwasanya ihsan itu engkau menyembah Allah seakan-akan melihatnya. Jadi kita beribadah itu seakan-akan melihat Tuhan. Jadi kita mengangkat takbir, nang kita pandang, nang kita musyahadahkan ini adalah af'al Tuhan. Nah, itu. Sampai salam. Jadi kadada af'al kita, gawian kita tuh kadada. Nang ditimbulakan itu gawian Tuhan, af'al Tuhan. Wa kullu ahadin minal mu'minin yu'minuna bi annallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ard wala fis sama. Wa ya'lamu annallaha ma'ahu aina ma kana, la yakhfa alaihi syai'un min harakatihi wa sakanatihi. Walakin sya'nu fi dawami hadzal masyhad wa husulu samaratihi allati awwaluha alla ya'mala fima bainahu wa bainallah amalan yastahi ayyarahu alaihi rajulun minas sholihin. Wa hadza azizun wa ma wara'ahu a'azza minhu. Nah, jadi ujar sidin, ini kada kawa kalau kita kada latihan. Harus istiqomah pulang di dalam musyahadah pandangan batin seperti itu. Sampai menghasilkan buah daripada pandangan musyahadah tadi. Napa buahnya, hasilnya? Sehingga karena tidak ada lagi amalan-amalannya itu terkecuali amalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amalannya bagus terus jadinya. Karena inya selalu muraqabah, musyahadah lawan Tuhan. Memandang bahwa Allah Ta'ala selalu melihat, selalu memperhatikan, selalu memandang di dalam pandangan muraqabahnya. Atau seakan-akan inya melihat Tuhan. Jadi kadada lagi rasa inya ya lah nang memperbuat tuh kadada. Nah, inilah jar sidin urang nang sudah mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang diingatakannya, diingatakannya tarus ya lah. Artinya bukan hanya di dalam ibadah inya, bahkan di setiap gerak-gerik inya itu dipandangnya, dirasainya. Ini adalah af'al Tuhan, gawian Tuhan. Nah, kalau urang jalan Nur Muhammad ya tadi. Lalu nang dipandangnya itu adalah Nur Muhammad tadi. Ila ayyasira abdu fi akhiril amar mustaghriqan billah wa faniyan amma siwah. Nah, sampai kaina orang itu, si hamba itu di akhirnya istighraq, artinya karam, tenggelam, fana inya daripada selain Allah. Kadada lagi nang dilihatnya, nang didangarnya, nang dirasanya selain daripada kebesaran Allah, keelokan Allah Ta'ala. Nah, ini urang nang sudah di dalam makam fana. Memang inya ialah merasa bahwa perbuatannya itu tidak ada, amalnya tidak ada. Nang dirasanya itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Nah, ini ngarannya di dalam makam fana. Tapi setelah itu kaina inya itu kada lagi beisi rasa. Jadi nang nampak itu hanya af'al Tuhan aja. Nah, ini sudah naik lagi inya di dalam fanaul fana. Inya tadi merasakan fana di dalam af'al Tuhan. Cuma inya masih ada merasa. Lah, nah, setelah itu kaina inya sudah istighraq, lalu inya kadada lagi beisi perasaan, kadada lagi. Jadi nang ada itu kenyataan daripada af'al Tuhan itu pang lagi, itu sudah nang nampak, nang nyata ya lah. Nah, ini jar sidin istighraq billah wa faniyan amma siwah. Wa qad ghaba 'anil khalqi bisyuhudil haqqi, sehingga napa sungguh hilanglah daripada pandang memandang makhluk, bisyuhudil haqqi, dengan memandang yang hak, memandang kebesaran Allah. Jadi kadada lagi di dalam pandangannya ni makhluk, kadada lagi. Yang ada itu hanya kebesaran Tuhan. Ya, cuma asalnya syuhudul kasrah fil wahdah, inya memandang yang banyak itu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu syuhudul kasrah, memandang yang banyak, memandang alam semesta, memandang langit, bumi, dan isi antara keduanya. Ya lah. Tapi inya ingat lawan Tuhan di dalam pandangan itu. Nah, hanyar kena syuhudul wahdah fil kasrah. Jadi nang dipandangnya Allah Ta'ala aja lagi. Hilang sudah di dalam pandangannya makhluk tuh hilang. Nah, ini orang yang sudah bujur-bujur istighraq, sudah di dalam makam fana, ila fanaul fana. Cuma ini kada kawa lagi ibaratnya mengisahkan nang kayapa-kayapanya, karena ada sesuatu itu nang kada kawa diibarahkan dengan kata-kata, yang kada kawa dijelaskan dengan lisan, ada nang kada kawa dijelasakannya lah. Cuma perjalanannya seperti itu. Pian misalnya merasakan manisnya kopi, pian kada kawa mengisahakan rasa kepada orang itu kaya apa. Nang pian dapat rasa daripada kelezatan meminum kopi itu, kawa pian kisahkan ke orang. Terkadang yang pian kisahkan itu kada seperti yang pian rasakan. Artinya ungkapan itu kada kawa mewakili perasaan lezat nang pian rasa. Nah, lah. Kecuali pian julung kopinya lawan orang, lalu inya tu meminum, hanyar sama tahu dirasa ya lah. Kaya apa rasanya. Nah, inilah orang-orang dahulu mengapa di dalam mujahadah, riyadah, baamal, baibadah dengan syuhud pandangan hati seperti itu, agar supaya benar-benar inya istighraq, kadada lagi merasa beisi perbuatan di dalam amal. Nah, di situlah kainanya mendapatkan rahasia Allah, kelezatan dalam taat, kelezatan dalam ibadah, datang warid daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang kada kawa dikisah ya lah. Kada kawa dikisah. Halnya itu beda-beda. Ada kan nang handak manangis saja, ada nang rasa rawan hati, ada nang pokoknya macam-macam rasa itu diberi Allah Ta'ala. Ada rasa gembira, senang-senang terus-terusan, kurihing aja, tatawa aja, pokoknya kegembiraan. Cuma nang aneh ini urang nang malihat. Nah, kenapa sidin tuh? Nah, kenapa inya tuh? Gila saku tuh ja. Nah, ini urang nang kada merasa. Coba pian urang minum kopi kenyamanan, macam-macam ekspresinya, bujur kah? Ada nang imbah minum, ujar ya Allah, ada aja nang imbah minum. Wah, ya. Itu menunjukakan ekspresi kelezatan nang inya dapat. Kaya itu jua ketika inya ini sudah bawirid, baibadah, istiqamah, kemudian pandangan musyahadah muraqabahnya lawan Tuhan, sampainya istighraq di dalam musyahadahnya. Jadi inya dapat kelezatan itu nang kada diberi kepada orang yang belum dapat. Jadi kada kawa dikisahkan rasa tadi. Cuma ekspresinya macam-macam. Ada nang handak napa, bakuriak haja. Nah, ada nang handak katuju saurangan ja, kada muar melihat urang nih. Ya lah, ada nang manangis saja. Jadi macam-macam. Ya lah. Cuma intinya barataan itu inya kada pernah melupakan lawan Tuhan. Ya lah. Kahihimungan mendapat anugerah itu tadi. Pian dibari urang ya lah duit semiliar, jangankan dibari duit semiliar, malihat manjapai, malihat jua kada bisa. Lalu dapat dibari, imbah mambuka, uma kahimungan. Nah, urang kahimungan ini macam-macam. Ada nang manangis, bujur kah? Bisa lah urang manangis tuh kahimungan? Bisa kalo lah. Kagembiraan, coba lihat urang datang haji itu. Batangisan. Padahal kadada nang kamatian. Itu karena kahihimungan, kesenangan, kegembiraan. Ada nang pingsan bah melihat, takajut melihat duit kebanyakan. Nah, artinya rahasia-rahasia Tuhan, faidul ilahiyah nang diandak kepada si hamba tadi, ya lah. Nah, itu asar daripada berkah inya musyahadah muraqabah di dalam wiritan itu tadi. Kayapa aja, kada kawa ai mun kayapa-kayapa tuh. Amunnya handak marasai, taguk, ya lah. Napa maksudnya? Gawi ilmu nang sudah didapat. Ini amaliyahnya, zahirnya kaini, cara batinnya kaini, hakikatnya kaini. Istiqomahakan aja lagi. Nah, mudahan kita ini diberi Allah Ta'ala taufik, diberi hidayah, ya lah. Diberi Allah Ta'ala makrifat akan sebenar-benar makrifat, ya lah. Jadi di dalam amal, di dalam ibadah, kadada lagi kalau pang nang kisah ujub, riya, sum'ah tuh kadada lagi. Kadada lah, kanapa? Lain inya, ya lah. Zahirnya inya palihat urang, cuma hakikat inya nang mengerjakan bukan dirinya lagi sudah. Ini berataan minallah, berataannya billah, lillah, ya lah, dari Allah, beserta Allah, kepada Allah. Mana ada lagi dirinya lah. Nah, ini di dalam pandangan hakikat. Paham aja kalau pian lah. Kalau syariat, gawi ibadahnya, hakikatnya jangan saurang nang beisi rasa, nang kawa mengerja. Berarti kan taambil sifat kudrat iradat Tuhan. Paham aja kalau pian lah. Ini hati-hati sedikit di sini. Karena ya tadi urang maandak hakikat di luar, syariat dihilangakan. Lalu kada sembahyang manisbahakan ni gawian Tuhan jua. Ni af'al Tuhan jua. Nah, ulun kada umpat. Ya lah. Ulun berlepas. Berlepas ya lah. Padahal inya hanya ma'rifatnya di ilmu. Bukan yang bujur-bujur istighraq dengan Tuhan. Kalau orang-orang bujur di dalam makam fanaul fana, itu jangankan masalah sembahyang, makan inya kada tahu dimakan lagi, minum kada tahu diminum, guring kada tahu diguring. Nah, kalau orang nang kaya itu bujur, akal basyariahnya sudah diangkat Tuhan, diganti dengan akal rabbani. Jadinya kada tahu lagi, gila lawan Tuhan, istighraq lawan Tuhan, kada tahu sembahyang, puasa, makan minum kada tahu. Amun nang kita bapadah istighraq fana, tapi masih pinandu di duit, tahu di bibinian bungas, masih dilapar mencari nasi dingin, kada usah gin sembahyang ha. Yalah. Ini nang diulah dalil Syekh Siti Jenar, Datu Ambulung, yalah. Ini tingkatan orang nang sudah ma'rifatnya lawan Tuhan di dalam maqam fanaul fana sudah. Inya kada kawa lagi merasaakan nang ampun gerakan dan setiap apapun. Inya memang kada merasa lagi sudah. Bahkan makan pun kada tahu. Ada nang sampai sebulan setahun orang kada tahu itu. Dan kada mati. Amun kita cobaan kisah fana-fana kada makan sampat seminggu ya lah. Datang ambulan ke rumah maambili. Baimpus. Nah, itu ngarannya dipapanaakan haja. Kada kawa. Makanya orang nang di dalam makam seperti itu, kata-katanya tuh disebut kata-kata satohat ngarannya. Nah, ma fil jubbah illallah. Tidak ada, ya lah, nang di dalam jubahku ini kecuali Allah. Ini orang-orang nang sudah istighraq asyik lawan Tuhan. La maujuda bihaqqin illallah. Kada ada lagi nang maujud kecuali Tuhan, itu di dalam istighraqnya. Jadi nang ada itu Allah Ta'ala. Sudah tahu kita ya lah. Artinya kada ada nang maninggalakan syariat. Selama orang itu masih sadar, kada ada nang maninggalakan syariat, kada ada. Bahkan di zaman dahulu ada orang soleh istighraq jazbiyah, artinya diangkat akal basyariahnya. Ya lah. Bukan sehari dua, bahkan tahunan. Ketika dikembalikan Tuhan ke dalam makam baqa, sadar inya, tahu inya, dikisahkan pian seini sudah nah. Hal pian. Jadi nang tatinggal nang setahun tu dikada sidin urang wali itu. Padahal di dalam hal, di dalam istighraq, iya tuh dikada oleh sidin. Ini saurang ya oleh istighraq kada, pana kada. Pana, panaya, panau atau panai. Nah, urangnya sadar maninggalakan sembahyang, bepadah makrifat tuh talipat ngarannya. Jadi hati-hatilah kita ya lah menuntut belajar kepada seorang guru. Jangan sampai kita itu gara-gara salah memilih guru, lalu kita ini tersesat ya lah di dalam menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka guru itu besar tanggung jawabnya di hadapan Tuhan. Maka kadanya nyaman-nyaman, gampang-gampang ya lah jadi seorang guru itu, itu menjadi tanggung jawab dunia akhirat. Asal bujur-bujur guru itu mamingkuti lawan murid, murid bapingkut lawan guru. Kaya kuitan lawan anak, ya lah. Anak itu tanggung jawab kuitan, bukan hanya di dunia, bukan hanya sekadar memberi nafkah, makanan, minuman, pakaian, tapi ini tanggung jawabnya sampai ke akhirat. Kaya itu jua guru, tanggung jawabnya sampai ke akhirat. Bila nang disampaiakan itu salah, lalu sasat murid tadi, tanggung jawabnya sampai ke akhirat. Cuma bukan berarti murid itu kada salamat. Apa salamat? Tetap jua. Ya lah, tetap jua. Ini orang ya lah dibawai oleh kawan, kada tahu ke manakah, mending ikut, kacak ya lah. Soalnya dibunyi mancuri, nang ditangkap maulah nang tukang bawai aja. Nang di penjara. Ulun jadi bawai banar aja, kada tahu aja, kada tahu nang apa, kada tahu. Nah, ulun jadi belajar guru aja kada besumbayangan aja. Ulun kada tahu mau Fatihah aja. Tatap ya lah. Kada kawa bahujah. Kada kawa bahujah ya lah. Cuma si guru tuh ganal lagi tanggung jawabnya di hadapan Tuhan. Nah, jadi orang-orang nang seperti itu kata-katanya satahat sudah. Itu sudah di luar akal, sudah kada kawa kita secara pandangan zahir memahami kata-kata orang-orang nang seperti itu. Nah, wal tahaqqa bimaq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Nah, dan orang itu sudah terhubung mendapatkan di dalam karunia Allah Subhanahu wa taala, di dalam kemuliaannya, di dalam keridaannya, di dalam anugerahnya, di dalam napa, kemurahan Tuhan, di dalam ihsannya Tuhan, di dalam kenikmatan Tuhan. Ini nang orang sudah di dalam musyahadah, istighraq di dalam musyahadahnya, orang nang di dalam muraqabah, istighraq di dalam muraqabahnya. Artinya kadada nang inya lihat, nang inya dangar, nang inya pandir, nang inya rasa, itu berataan adalah kebesaran Tuhan, keelokan Tuhan, kesempurnaan Tuhan. Itu dilatih, dilatih, dilatih pagi, siang, sore, malam, di dalam setiap ibadah kita, sembahyang kita, amal kita. Jangan sampai kita nang merasa sembahyang, puasa, baamal, baibadah, bawirid, dilatih terus sampai kena diangkat, dihilangkan oleh Tuhan rasa tadi. Ya lah. Jadi kada ada lagi rasa itu. Nang ada itu kenyataannya aja, tajalli daripada kebesaran sifat dan af'al Tuhan. Itu aja nang nampak lagi. Kada ada lagi lah. Karena kita badahulu, kita badahulu ya lah, nang mujahadah, nang muraqabah. Ujar Tuhan apa? Fazkuruni, ingatlah jar Tuhan kepada aku. Artinya kita ini maujud dahulu. Ada kita, ada ikhtiar, ada mujahadah, ada riadah maingat Tuhan. Nah, setelah itu azkurkum, aku jar Tuhan nang maingat, aku jar Tuhan nang maingat ikam. Artinya kita hilang baisi ingat. Tuhan nang ingat pulang. Tuhan nang memberi ingatan. Bukan kita lagi nang maingat. Kalau kita bepada baisi ingat, syirik kena lah. Ini Tuhan nang maingatakan. Nah, ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakikat hamba itu menyembah. Ada yang disembah, ada yang menyembah. Allah itu si Khalik yang disembah. Na'budu, kami makhluk itu menyembah. Ini makam jam'in. Lah, kayaknya ada dua, ada yang menyembah, ada disembah. Tapi wa iyyaka nasta'in hilang, si hamba itu hilang. Mbah, hanya kepada Engkau meminta pertolongan. Kawalah bergerak, berdiam, ruku sujud, mun Tuhan kada menolong. Nah, itu ngarannya makam jam'in ya lah. Artinya di dalam makam fana di situ. Nah, mudahan diberikan Allah Ta'ala pemahaman yang sempurna ya lah. Diberi Allah Ta'ala taufik, diberi hidayah, kawa kita mengamalkan di dalam setiap ibadah kita, pandangan musyahadah muraqabah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan terlepas daripada amal ibadah di dalam setiap gerak-gerik kita, kehidupan kita, di dalam setiap geritik hati kita, kedipan mata kita, itu kada lepas daripada musyahadah muraqabah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian faslun wa alaika ya akhi bi islahi sariratika hatta tasira khairan min alaniyatika as-shalihah. Ingat, ingat situ insyaallah kena pulang. Jadi walaupun kena amal kita ini sudah bagus, zahir kita, maka hati itu kan disuruh lebih baik daripada nang zahir. Nah, itu ini insyaallah kena akan datang. Ala hazihin niyah wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim.